Toma, Blauer. Og áttandi metur metur þar ensta. Og þessu strákar. Þeir hlaupa fyrst á brautin, fyrst á 100 metrana og síðan bara þeir eru allir inn á fyrstu brautina. Og það er mjög gott að hvetja ná. Við veitum öllum þurfum á því að halda. Kristinn Blær ætlar að taka þetta fyrstu tilur 4.50 og við viljum líka fá kvartningu við stákastökki og hástökki hérna. Kom að svo Kristinn. Hann rétt fendur þetta, hann var þetta greinilega. Og Snorri Birk, Sigurðar er strax sem að taka afgerandi fyrstu í 8. metrum hlaupinu. Kom að Snorri, flottu! Koma léttur! Kom Arður Orri, keyra! Og Viktor Orri, þriðja sæti. Og skil hvetja hann að sæti ríki. Nú þurfum þeir virkilega að halda. Áttaði! Það er smá súr, eða? Það er lítið. Það er svona að halda. Ég hlæði hvað hvernig